ХӀара сий тӀе ца кховдуш висина саг вацара, хӀара саг вайна кара а вина, ша карийра вац бахара кхо. Лайк чӀогӀа ник ранг райт алварх. Хьо мила ву, хьайн цӀе, фамили, хӀун ю хьан алан шуьга? Джамал Ахмедов ву. Джамал Ахмедов ву, мичахь Ӏаш ву? Село Солнечное, город Хасавюрт, Республика Дагестан. Хорошо, Дагестан. Хорошо. Лайк чӀогӀа ник хӀун яра? Лайк чӀогӀа ник ранг райт алварх. Ори хӀинца хьо сий тӀе кхийдан болу нах, нена, де, массеран а хьо сий тӀе кхийдан болу, цу нахе хӀун олу? И нахе со дохко ваьлла а волу, кхин хӀума сайн долуьйтур дац а волу, суна чӀогӀа къинтӀера а довлу, дохко ваьлла со сайн и лелийна. И олу ас, суна дохко ваьлла со. Хорошо. Кхин оцу чохь иштта нехан сий тӀе кхийча дӀалелаш болчу нахе цаьрга хӀун олу? И нах кхуьйр ду шаьш карор дац метташ делахь, цунна вообще.